Rimchaksoa changsatanni gitalgipa video-na. Dingim da·alni video-de ian ripengrang bal·ekani video ong·ja. Aro ia video-ko na·simang jerangan niengachim na·simang sakanti an·chingni A·chik skarangna na·simang ia video-ko share ka·bo. Mainanoba ia nangchongmotgipa video ong·ani gimin anga emergency na·simangna ia video-ko tariatenga ripengrang. Dingim ia video-an ia re·baenggipa May 1-o an·ching A·chikrangni dal·begipa tom·bimongani bakrapuro ong·enga. Uanona sakantian me·tra, pante aro me·chikma, me·apa sakantian sokchimongani gimin ia video ong·enga. Ian an·ching A·chik jatni dal·begipa meeting ong·nakenga ripengrang. Uni gimin na·simang sakantian an·tangtangni choljokgija somairangkoba choljokatpabo, sakantikon anga mol·mola. Dingim jerangan ia meeting-ona na·simangna chittirangko sokangjani gimino ia meeting-rangko neglect ka·pajachina, maina salgni mangmang somaio badia badia songna chittirangko sokatna gita man·kuengani gimino ia video-ko anga tariatenga. Jerangan niengachim, jerangan ia video-ko na·simang nienga, na·simang a·bachengoni bon·aona niangbo, sakantikon anga mol·molna gita namnika. Dingim ia video-ko na·simang nienggiparang sakantian share ka·pachina sakantikon mol·mola. Dingim da·o joljol na·simangna anga Adani Kushni agangipa ua video ba news bini agangipako uni video-ni clips-ko na·songna joljol da·o mesokatenga. Na·song bini agangipa kattarangko skanggipa knae ra·angchengbo. Ia video-ni skanggipa koborde, Assamni Garo Autonomous Council Demand Committee aro gipin nangrimgimin A·chik NGO-rang Assamni Welfare of Plain Tribes and Backward Classes Minister Dr. Ranoj Pegu-ko mijalo gronge memorandum-ko on·angaha. Ua memorandum-o Rabharangna Sixth Schedule-ko on·na skang Garo Autonomous Council-ko on·china aro Rabharangna Sixth Schedule-ko on·oba Rabha Hasong Autonomous Council area-ni A·chik songrangko ra·galchina dabie janapaha. Aro da·o iarangni report-ko on·na aro mikkangchi maikai ja·ku de·gen uarangni bidingo chanchirimna re·baenggipa May jani 1 tariko pringni 11 bajio Bakrapul songo nangrimgimin A·chik NGO-rang public baksa chanchirimna emergency meeting-ko ong·atenga. Uni gimin ia dal·begipa A·chikrangni tom·bimonganiona pilak A·chik songrangni dilgiparangko me·apa me·chikmarang aro pante me·tra sakantikon chotchangpilgija re·bae bakko ra·epachina aro je je NGO-rangan batanggimin chang tom·bimonganirango re·bae bakko ra·epajachim, uamangkoba ian pakde re·bae bakko ra·epachina gita nangrimgimin A·chik NGO-rang mol·mole okamatenga. Ripengrang, da·ode na·simang Adani Kushni agangimin kattarangko na·simang knaengenok aro na·simang an·tangtangan an·tangtangni mikronchi nikeming na·simang bebe ra·genok ine anga ka·donga. Dingim jerangan na·simang ia meeting-ona mijao re·anggipa changrango sokbajachim, uni gimino da·o ia changode ian an·chingni dal·begipa tom·bimongani ong·enga ripengrang. Ian bakandikgipa salrangni somaion nikgipa dal·begipa meeting-rangko ong·atna gita nanga ga·akaha. Uni gimino na·simang chakchikgija sakanti A·chik chadambe, pante, me·tra, me·chikma, me·apa sakantian chakchikgija Bakrapurona na·simang re·bapagenchim ong·ode sakantikon an·ching angni gisik ka·tongchi anga mitelgen. Uni gimino sakantian ia video-ko nigiparang ia video-ko an·chingni A·chik skarangna share ka·bo, sakantikon anga mol·molna gita namnika. Ong·jaode ripengrang, ja·mano an·chingna namen neng·nikani somairang sokbaenga, uni gimino na·simangko anga mol·molna gita namnika. An·ching noko dongketkete dongengchim ong·ode an·ching indaken janggi tangna gita ja·mande an·ching neng·nikani somairang an·chingna bang·en sokbaenga ripengrang, uni gimino an·ching sakantian niksamsoe janggi tanggiparang ong·na gita nanggen, uni gimino sakantikon anga mol·molna gita namnika. Ia video-ko jerangan nienga an·chingni A·chik skarangna share ka·bo aro sakantian sakanti an·ching A·chik skarangko didibo. Uni gimin salgni sa·anjok ripengrang, May 1-o ia dal·begipa meeting-ko Bakrapuro ong·atenga. Uni gimin sakantian ua meeting-ona sokchimongbachina sakantikon mol·mola. Aro je je NGO-rangan mijao re·anggipa changrango bakko ra·jachim ua sakantikon, ua NGO gimikkon ia Bakrapur meeting ong·nakenggipaona sakantikon mol·molenga aro request ka·atenganiko na·song nikna gita man·gen. Sakanti NGO-rangba gimikkon re·bana gita ua video na·song nikna gita man·aha. Uni gimino sakantian re·bapachina sakantikon mol·molna gita namnika. Dingtang ian video-de ripengrang na·simangna u·i samsoatani video-san ong·enga. Emergency video-ko tariatna gita nanga. Maini gimino salgni sa·an somaio bang·a A·chik jatrangni A·chik a·songrangona lekkarang, chittirang sokangja. Uni gimino haida saobarangde chingonade sokbaja lekkarangba aro chingode neglect ka·a ine sakantian chanchipagija, sakantian ia video-ko nienggiparang sakanti sakprakpraknan ia video-rangko share ka·atchina sakantikon mol·mola. Sakantian neng·nikgija aro an·tangtangni somaiko choljokgijanikoba choljokate sakantian ia meeting-ona re·bapachina aro bakko ra·pachina ine angni na·simangko mol·molani ong·enga. Aro ia video-ko jerangan nienga ka·sapae ia video-rangko bang·a an·ching A·chik skarangna share ka·pachina sakantikon mol·molna gita namnika. Ong·jaode an·ching ja·manode ja·man chakdogenok ripengrang aro ja·manode an·ching gipin jatrangni ning·oba an·ching janggi tangna gita nangchongmotgen. Uni gimino an·ching mikraksoe, mikraksamsoe an·ching mikkangchina janggi tanggiparang ong·na ine sakantikon anga mol·molna gita namnika. Uni gimino sakantian ia Bakrapuro May 1-o meeting ong·nakgipaona sakantian bakko ra·pachina ine ia video-ni bon·kamao anga sakantikon mol·molan baksa sakantian ia video-ko nigiparang sakantian video-ko share ka·chongmotbo ine angni mol·molan baksa ia video-ko bon·ata. Sakantikon mitela.